Urang Samaleh. Bara? Oke, selamat siang, dunsanak. Kito sudah sampai di Pantai Caroline. Nah, kito melaksanakan salat zuhur. Selesai salat zuhur, kito gas menuju pantai. Siap. Siap. Lah siap. Maleh. Oke, sanak semuanya, kita menuju Pantai Caroline. Untuk liburan membawa anak-anak untuk berenang. Kito makan, makan siang. Kito bawa perbekalan di rumah untuk santapan siang hari. Lah, awak kalua lu. Woi. Lah, awak kalua lu. Woi. Alah, nyo kubua tu, ah. Lah, naiak ateh lai. Lah. Naiak lah dia. Naiak, naiak, naiak dia. Naiak ateh tu lai. Ah, tu. Naiak, naiak, naiak. Lah. Naiak di ateh lai. Abang, rekomendasi beko awak kalau naik balapan urang mano, naik ko wajib naik ka kapa surang ka gitu. Oke. Lah. Lai. Pulang lai, Lun.